Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Sifike sametha. Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Ubibiyela yomntomnyanzi sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Sifike sametha. Ikulubela behlabe ngabantu abakhuleke sentisiyawo lezempeshana. Iyanga abantu ufile uzulu ngasiyathuwese ngonyakana kaphiyana kabangalwana. Ubande abantu nje balishiya usu. Utoda wazizima kangalana ngoba nasebutshile omkhonto yahlala. Uthi uyenze kaluyana londa. Ubone vele ngobuso edibhile. Uthemba khawa bakhulu madoda. Uthi usedlule kanjalo ukufana bakhawe ngeke usambamba. Ithi uzalongo londo omkhulu kavuka ngabedlule sebekajengonyabungonya bebhuda nothunguthungu lezemvu. Kathi mina bakuyenza ngicala iyeke sokola intombi zabudabhuza buzakhala basokwazi udabene nje bathi logoja bahluya basethwazela kabhlaphi yaleyo. Sibele siyihloda siyinkosi ngabafukazana. Inhlamvu yena ngekonya phezu kuze kuhlehla abafukazana. Inkonyane kabajani balenzalo kabaqhawe. Isilo sezondo sabafukazana. Isangoma esebhulaka mlezithanda ezimpamboka. Inkuzi kayihlehla bayiboshelwe ejokweni. Iyathola isilike ngonyabeni baqede lasho uswazi kumswazi. Ayeze uDube ekhayise ebusuku lasebeni. Ufene zaphekela zobe kusutha zokwenda kabakhelwane. Ulalaza donje zembashwa lathi emfihlo kwele kwasembo. Umkhumbu ufene enkalini. Uthi kuqathandaza omkhulu. Gende sabesuthu bentula abathakathi bezizwe. Bathinta inhlokoze phakathi konina noyisemba. Londaba omkhulu ngoba nezinkulumo ziyamlanda. Dabona inyoka ehlabeni libizondawo ivunguvungu soba komkhulu. Ithe inkosi yale badungeli madoda ebusale kwale sebhumesini badwana. Zonke zizwe ifuza bayede manje. Mina ngibhume sekuncane ngabaqhawe nodaba labani. Ubuthathwa intshintshi asikaze ngesigaba.
uzinja zamkhokhoza bakade ebuye bambe ngezansi yone kanje ukhola luqobolana ubuzane zabahlokohlokohloko zakahlahlokozane kakhetha okuthandayo uzulu eliphezulu elifika likathuyena bathi ayibeke ngiyasutha la iphakela khona yinga bathi beyibeka ababala ngokubeka ababala ajika abayingohle ngabalalane behlobo zike zashika umashikazi ahlonipha abahloniphazi adelelwa abadelelayo kodwa kuthe mina kuwe isongeke somntana ekhele lapho elwandini kakufaniswa lelo ehlahleni kakufaniswa nosomdlelo ubushawa betobhe emhlophe kuze khala abatshitshi nabajongozi igqwaba elidala elizalamile utshani emihlane ziduka ey'khanya ebusweni laselibanjweni ezinye zofela enkalini ke mngani wami igidagidala endide esindleni maqede kwazakala ihlahle esihle ezithelo ezithelo zothathu ukuhlehla kwencaba sasayikho ukulanda amandla ngisho ngoba wehluleka mswazi wehluleka ngwena wehluleka amaphuja wehluleka ncelebana wehluleka gcanca wehluleka phakathwane wehluleka mfazi we-omo wehluleka bhoboza wehluleka mfundisi ngithukazami nawe mfana semzini wobuyehluleka bese kuvela abahlaza ekugcineni yimi wethu utambuza amabhuni zamthatha zamphose bawena ubanye ahlayisikazi njengobujongo besibhedlela uhlala bemzonda bembeka ababala abathiwa kwanini banikela komzimba wakhe iy'thezi zakhe baqede zihluleka ushawe emvondaninkulu baqede ezonto kabakhona sehla senyuka isibhamu somlabalala bajazi omkhulu kangela endlini okhona ngenxa yezonto abanolwayo bushawe wendoda ende baqede buye ngenhliziyo emfishane ukhida bevalele bathakathile zakhona lokushaye wabagodeni awo kodwa mina ngithe kuyena kubhadlabhadla batshenzuluzo leladume emyeni loyobevuka abantu izwi lekhehle elidala elavumbuka ey'tabeni zasejerikho baqede baphuza ameli bonke abantu umqondanisi wezinto engaqondene baqede kusona abanye abaqola ngokuqola abanye abaqola asho kathi ngenilungile lina uhlamba inabatheli ziyadilika buqathaqatha njengenyembezi abafelokazi udokotela wesintu ofika wabajova inguba yakhe yabazane benzikela ubusuku lemini sangoba sale ndawo siyakuzonda engabe sovulela abantu ngoba yibili umuntu oneyinkinga kule ndawo ulishiliya kwaze lokho ongela esibayeni saleyo ndoda ilele ebusuku yasiyavuka yathini yisi le ndoda liyasebenza uma kabe ikhethe kahle hawu suka madoda igundane enthulile zekhuphuka production baqede bayivuma leyo ndaba njehlazi yamhlaziya ukayiye kuleyo ndaba athi uzokunjani namhlanje udlula bedlala ipisike lamngane ugobela wesizwe ohamba nezikhe ezithi nethala abathiwa sakhe vele ahamba nebona umlikazi wembala ophethe iy'nkulungwane zabakhulu abarandi yithi bimthatha iminyaka bayisika bagabela bethi mfuka khubalo sekufuna phansi kodwa behluleka ukhubalo wemvumo endolaka isitimela sasemapondeni esaqabela ibhawu livutha mbhe ngoba bafana bakithi kube uyavusa umuntu abe uyavusa ubaba wami kodwa ngithi lala kahle uyoleka nje ndlondle nephapha ekhaya ngithi sihamba nazo zonke iy'nsenzo mhleze ngihamba nazo ngaso sonke isikhathi usipesi into ebazulu kodwa inkosazane yebhekileshini intombi emhlophe madoda zoluyayo yibona mokwabo nyathelela ufukankosi bese ngizoba busizi nceki yesizwe ujabulo kuye bese ngizoba usenzo gubeda ufanakhe kuba no-andile bazibuni xolisa umfukangcobo bese ngizoba u-akona bese ngizoba u-alwando no-ezekuhle ezulu ngimvane ngaye fuleka mthenga ngithi siyodibana ngokuzayo yayibamba le khona hlobani kanjalo ngowey'nkabi bani ihamba kanjalo nje indaba bafana bakithi ayikho vele yenza njalo hayi ngiyabaqhomboza ngeke ngisentalapha bangabe ngisanjela lena hayi suka usidwede sifanele ncaba ehlamvu kangela uba ngabe igomela ihlamvu esibaba ngithi ngiyivala lapho-ke bafowethu iyobonana ngokuzayo bantu bamba uhlanya ulukani bamba kanjani uhlanya hlanya vimba nansa ilulu